hürmetli tamaşaçılar, Башкортстан 24 kanalında ихлас көңелдән тапшыруы үз эшен башлай. Барлык иҗади төркем исеменнән һеҙҙе мин Гүзәл Ишкиевна сәламләйем. Хәтерегеҙгә төшөрөп үтәм, котлауҙар әлегә бушлай ҡабул ителә. Программа якшәмбе көндөҙгө сәғәт 3-тә эфирға сыға. Киске етерә ҡабатлап күрһәтелә. Ә хәҙер котлауҙарға күсәйек. Беренсе котлау хаты Әбилил районы Таштимер ауылында көн күрүсе Әҡлимә Вәлиәхмәт ҡыҙы Хызыроваға юллана. Барыбыҙҙы ла һоҡландырып, улы йәшенә ҡарамайынса йәштәрсә дәртләнеп, бар яҡлап үрнәк күрһәтеп йәшәүсе һөйөклө әсәйебеҙ. Әҡлимә Вәлиәхмәт ҡыҙы Хызыроваға 20 февраль 80 йәш тулды. Ҡәҙерле кешебеҙ хеҙмәт ветераны, хаҡлы ялға сыҡҡансы фермала быҙау ҡараны. Атайыбыҙ Хызыров Ғалибай Мырҙабай улы менән 3 ул һәм 3 ҡыҙ тәрбиәләп үҫтерҙеләр. Үкенескә ҡаршы атайыбыҙ 4 йыл элек арабыҙҙан китеп барды. Әсәйебеҙ уны һуңғы юлғаса үҙе тәрбиәләне. Һөйөклө кешебеҙ яңғыҙмын тип бирешеп ултырмай, йортон заманса йыһазландырып тәртиптә тота. Баҡса тултырып, емеш-еләк, йәшелсә үҫтерә, ҡош-ҡорт аҫрай. Әлбиттә, беҙ ҙә әсәйебеҙгә ярҙам итеп торабыҙ. Ауылдаштары ла хөрмәт итә үҙен. Ошо байрамға айҡанлы 6 балаһы, 12 йән-йәнсәре, 9 бүлә-бүләсәһе исеменән ҡәҙерлебеҙгә иң изге ҡотлау һүҙҙәребеҙҙе еткерәбеҙ, ғәзиздәрегеҙ. Балаларығыҙ һеҙҙең өсөн видео ҡотлау да яндырған. Рәхим итеп ҡарағыҙ. Ҡотлайбыҙ һине, өләсәй. Өләсәй, һиңә ысын күңелдән ҡайнар ҡотлайбыҙ туған көнөңмән. Һиңә һаулыҡ, оҙон ғүмер, аҡ бәхеттәр теләйбеҙ. Һәр саҡ беҙҙең янда булып ҡалыуыңды теләп ҡалабыҙ. Ҡәҙерле өләсәй, ысын күңелдән ҡотлайбыҙ һеҙҙе. Оло байрамығыҙ 2 йәшлек юбилейығыҙ менән. Һеҙгә оҙон ғүмер, бәхетле ҡартлыҡ, ныҡлы һаулыҡ теләйбеҙ. Балаларығыҙҙың, йәндәрегеҙҙең ҡыуаныс изгелектәрен күрегеҙ. Улар һәр ваҡыт янығыҙҙа булһындар. Ҡәҙерле әсәйем, һин булғанға күгебеҙ аят, күңелебеҙ бөтөн, тыуған йортобоҙҙың ҡапҡаһы һәр ваҡыт асыҡ. Рәхмәт һиңә. Ҡәҙерле туғандар, әсәй, бөгөн һинең туған көнөң. Беҙ Өфөләге Хызыровтар, Өфөләге һинең малайың, һинең бәпәйең, Тимер улың, колокольчик, бесәй, киленең, бөтәбеҙ ҙә һинең туған көнөң менән ҡотлайбыҙ. Бөгөн һинең матур юбилейың, бындай һин ауылда ғына түгел, бөтөн республикала иң хөрмәтле өләсәйҙәрҙең, инәйҙәрҙең, ағинәйҙәрҙең береһе. Һин берәү генә беҙҙең өсөн иң хөрмәтле, һин беҙҙең өсөн бөтә нәмәне эшләнең. Беҙҙе кеше иттең, 6 баланы ла тәрбиәләп, кеше итеп үҫтерҙең. Беҙ әлегә менә шулай итеп йәшәгә торабыҙ. Һине ныҡ хөрмәт итәбеҙ. Ауыл ғына түгел, Башҡортостан, бөтөн донъя һине хөрмәт итә. Шулаймы, Маша? Бер-ике һүҙ әйтәле. Әсәй, с днем рождения тебя, с юбилеем. Здоровья, здоровья и здоровья, долгих лет жизни. Туған көнөңмө, өләсәй? Әҡлимә Вәлиәхмәт ҡыҙы Хызырова хәҙер яңғыраясаҡ йыр бүләктә фәҡәт һеҙҙең өсөн. Биргәнһең һине миңә, ал нурын таңдарҙың, йыйғанһың һине миңә, бар гөлөн даланың, биргәнһең ҡанаттар, талпыныр сағымда, балалыҡ рәхмәтем, йырымда сағыла. Ҡәҙерләп үҫтергән мин һинең емешең, ҡуйының гөл баҡса, наҙлы ел һулышың. Инде буйы һәмдә мин һиңә сабыймын, күңелең наҙҙарын күҙеңдән таныйым.
yüreğim, doğru yüreğim, ide gurqanagat riza buluşuğa, udenge atalgan, yırımdı kuşup al, qadirlep o'tirgan minhinin yemeşen, uyanın gül baksan, ağıyıl hulaşan, indi bu yet hemede minhine sahabayımın, көңелің аттарын көдеңден танайым. Урыслыйың әмин әсәйім алтыным, хиңе тип эділәнім, дөньяның атылы, ай менән кояшты бирергә уйланым, үрелеп алырга етмәне буйдарым. Qadirlep o'tirgan minhinin yemeşen, uyanın gül baksan, ağıyıl hulaşan, indi bu yetemede minhine sahabayımın, көңелің